Me auahi kore a Aotearoa i mua i te tau 2020. Koira te karanga a Tākuta Jeffrey Wigand o Amerika, nōna e whakarārangi kōrero ana mō te kino o te tūpeka ki mua i te Kōmiti Whiriwhiri i ngā Take Māori i te rā nei. Ko te tākuta nei te tangata i whāki tuatahi atu i ngā mahi kikino a ngā umanga tūpeka ki te ao, ko ia hoki te kaupapa o te kiriata The Insider, nā Russell Crowe i whakaari. Will it solve part of that problem? If not immediately, over the long term it will. So I believe by going smoke free, tobacco free, you will be creating a healthier society and you will, ha- you will keep the indigenous people safer and happier. Hei whakatinana i te wawata kia auahi kore a Aotearoa hei te tau 2020, me whakakore atu i ngā tae o ngā mōkihi tūpeka, me huna hoki ki roto i ngā toa hokohoko.